إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лераме бусалба нах, баккъала а хьекъал долуш волу бусалба стаг, цуьнан декхар ду АллахӀ Дела вовзар, АллахӀ везар, АллахӀа вахийтина элча вовзар, элча везар. АллахӀа вахийтинчу элчан улле цо хаьржина болуш болу асхьабаш, Делан элчан асхьабаш бовзар, уьш безар. Массо а бусалба стеган хьакъ ду иза, массо а бусалба стеган декхар ду иза. Цундела, лераме бусалба нах, пайхамаран асхьабаш хьахабарехь, уьш бийцарехь, церан дахарх кӀеззиг цхьа кийсак хӀора асхьаб хьа а лоцуш, хӀора асхьабан дахарх кийсак хьахош охьадогӀуш ду вай. Амма пайхамаран асхьабийн дуккха а ду дийцарш. Пайхамаран асхьабийн, радияллаху Ӏанхум, хӀора асхьаб хьалаьцча, дуккха а шайн хьокъехь жайнаш а яздеш, цара бина болуш болу кхиамаш хӀокху ислам динехь дукха бу-кх вайна бийца. Делахь вайна ма-хаъара, хутӀба, рузбанехь деш долу хутӀба, деха къамел деш Ӏадат доцуш, хьехам бу-кх иза, боцца хила безаш. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, церан дахарх цхьа жиммала, цхьа кийсак хьаэций, уьш хьаха а беш, уьш бовза а бовзуьйтуш, хӀокху тӀаьхьарчу хутӀбашкахь асхьабаш юккъехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн кхаъ баьккхина хилла болуш болу, дийна боллушехь ялсамани чохь бу аьлла, кхаъ баьккхина хилла болуш болу асхьабаш буьйцуш охьадогӀуш ду вай тахана, вай вуьйцун верг а, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ баьккхина дийна воллушехь, хьо ялсамани чохь хир ву хьуна аьлла, цхьана хьадисехь хьахийна волуш волчу 10 сахьабичух иссалгӀа асхьаб ву вай. И мила ву аьлча, къонах ву иза, хӀокху лаьтта букъа тӀехь шен дахар, хӀара ислам дин бахьана долуш шен дахар, шен бахам, ша мел доӀуш долу са, хӀокху ислам дин дуьхьа хан дӀаяьхна хилла волуш волу стаг ву иза, къонах ву иза, СаӀд ибн Аби Ваккъас, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. И мила ву аьлча, СаӀд бин Аби Ваккъас Ӏумар ша дӀакхелхачу хенахь, тӀаьххьара шен са далале ялх стаг билгалвина цо. ХӀара ялх стаг шел тӀехь хьакъ болчех ву шуна дӀахӀотта, бусалбанех урхалла дӀакхехьа, имара, амиралла, халифаталла дӀакхехьа хьакъ болчех хӀара ялх стаг ву шуна аьлла цо билгалвина хилла. Ӏусман, Ӏали, радияллаху Ӏанхум, АллахӀ реза хуьлийла царна, цул тӀаьхьа ТӀалхьа, ТӀалхьа ибн Ӏубайдиллах, юха Зубайр бин Ӏаввам, юха СаӀд бин Аби Ваккъас, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф. Уьш пхиъ асхьаб вай вийцина тахана оцу ялханнах цхьаъ. Ӏумарс билгалвина хилла волуш волу шел тӀехь хила хьакъ болуш болу нах бу шуна хӀокхерах билгалваьлларг цхьаъ шайна тӀехь халиф волуш кхидӀа шайн дахар дӀадахийта аьлла билгалвинчу оцу ялханнах цхьаъ ву СаӀд ибн Аби Ваккъас. Кхин а мила ву аьлча, СаӀд бин Аби Ваккъас, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏалис дуьйцу, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, хӀокху лаьтта букъа тӀехь вай Пайхамар аьлла цхьа а вацара боху, шен Делал а, шен ненал а хьоме ву хьо шена, аьлларг СаӀд бин Аби Ваккъас бен вац. Ухьудехь, гуттар а чӀогӀа уьш халчу хӀиттинчу дийнахь, чӀогӀа жигара каде ваьлла хьийзаш хилла СаӀд бин Аби Ваккъас. Цо цуьнга аьлларг: «ХӀай шен Делал а, ненал а хьоме верг, тохалахьний нийса тӀе тохалахь», аьлла, иштта элчано шега омра динарг ву иза, аьлла цо. И муха къонах хилла хьуна аьлчи, кхин цуьнан хьокъехь доцца вай хьахийчи, уггаре сихо йинчех ву иза иман дилларехь. Ша жима а волуш, шен 17 шо хан йолчу заман чохь хьалххе ийман чу баьхкинчех ву иза. Доккха зера тӀедеана цунна шен дахарехь ислам дине веанчу хенахь. И хӀун зера ду аьлча, нана дуьхьал яьлла цунна чӀогӀа. Баккъала ахь тахана хьо хьайн вара дайшкахь дисина долуш долу хьайн дин ахь ца леладахь, хьо Мухьаммадан тӀаьхьа а хӀоьттина, хьо иштта дӀаводахь, ша яа хӀума ца юуш Далла дуьхьал гӀур ма ю ша, яа хӀума ца юуш лийр ма ю ша, хи мер ма дац ша аьлла, охьа дӀайижина цуьнан нана. Юха цул тӀаьхьа кхо де хан-зама яьлча, цунна дан хӀума доцуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деца-ненаца дика хилар даиман дуьйцуш, и весет деш, холчу хӀуьттуш, тӀаьххьара цо аьлларг: «Ай шен кӀант, хьо тӀаьхьахӀоьттина волуш волчу оцу Мухьаммадс омра дан ма бахара ахь шайга деца-ненаца дика хила бохуш. Тахана со реза йоцуш хьайна кхалхуьйтуш ю-кх ахь, хьайн динах юха хӀунда ца волу хьо? Хьайн вара дас лелийна долуш долу дине хӀунда ца верза хьо? Ша яа хӀума юур яц хьуна, ша хи мер дац хьуна», хьалагӀатталуш йоцучу хьоле яьлла хилла-кх иза. Юха цул тӀаьхьа СаӀд бин Аби Ваккъас цуьнга аьлла долуш долу дешнаш: «Валлахи, хӀай шен нана, баккъала хьо шена хӀокху дуьнен тӀехь уггаре доккха хӀума, уггаре хьоме ма ю шен, амма бакъ ду, тахана хьан долуш долу са мацаллина, хьогаллина, шен дин бахьана долуш, и хӀора са, 100 са дӀадаьлча, хьуна чохь 100 са хилча, хӀора са цхьацца долуш дӀадаьлча, валлахи, шен динах, Мухьаммад деана долуш долчу динах ша юхавер волуш вац хьуна. Баккъала цу тӀехь хьуна цхьа а агӀор некъ бац хьуна, ша юхавер вац хьуна, ша хьалаьцна болу некъ баккъала хьалаьцна бу хьуна», аьлла. Юха цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цуьнан хьокъехь аят доссош: «ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما», бохуш долу аят доссош цуьнан хьокъехь, тахана къематде тӀедаллалц оцу СаӀд бин Аби Ваккъас хьокъехь доьссина долу аят деша а доьшуш бусулба нах, баккъала ша весет ма дина адаман шен ден-нанна дика хила аьлла. Цундела шен ден-нанна дика хила аьлла ша, амма бакъ ду, оцу дас-нанас хьоьга АллахӀ дин дӀатаса бахахь, АллахӀ динах хьоьга юхавала бахахь, Делаца накъост лаца бахахь, тӀаккха царна муьтӀахь ма хилалаш аьлла, АллахӀ Дала омра дина цунна. Элчано хаийтина цунна хьан хьокъехь аят доьссина, хӀун хилла дийцахьа, хьан хӀусамехь хӀун ду аьлла, тӀаккха иштта элчане дӀадийцина цо иза. ТӀаккха вай элчанна хиъна-кх и баккъала а волуш волу къонах хилар, шена уллера тешаме хилла волуш волу и накъост хилар билгалдаьлла цунна. Цул тӀаьхьа, лераме бусулба нах, и кхин муха къонах хилла шуна аьлча, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьокъехь доӀа дина стаг хилла иза: «اللهم استجب لسعد إذا دعاك», аьлла цо. Я АллахӀ, СаӀдас доӀа дечу заман чохь цо хьайга дехна долчу хӀуманна доӀина жоп лахьара ахь цунна аьлла, пайхамар доӀа а дина, муьлххачу хӀуманна цо доӀа дича, цо дехна долуш долчу хӀуманна доӀина жоп луш стаг а хилла оцу лаьтта букъа тӀехь. Иштта къонах хилла иза, лераме бусулба нах, 17 шо долуш шен уггаре хазачу хан чохь, жимачу хан чохь иман а диллина цо. Юха цул тӀаьхьа тарихехь дуьйцуш ду цуьнан хьал, тӀаьххьарий мухӀажаршах тӀаьххьарий кхелхинарг ву иза. Шен 8 шо герга хан йолуш, иштта дӀакхелхина иза. ХӀижрий 55-чу шарахь кхелхина иза, Мадинатахь дӀавоьллина ву иза. Шен дахарехь дуккха а хӀокху Делан некъа тӀехь къахьегна стаг ву, и Къадисия олуш йолу меттиг хьаяьккхина цо, Ӏиракъ, иштта кхидӀа шен заман чохь чӀогӀа къахьегна стаг ву иза. Иштта цхьа фитан доьжначу заман чохь, оцу фитан юкъа гӀиртина вац иза шен заман чохь, бусулбачу нахана юккъехь. Мелла а фитнах генахь сийцина сецна стаг хилла иза, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цул тӀаьхьа, лераме бусулба нах, иза Вай тахана вуьйцуш волуш волу къонах хӀокху тарихехь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхаъ баьккхина волуш волу къонах, и вийца а вуьйцуш, цуьнан тарих юьйцуш Ӏа атта ду, хаза а ду, цо лелийнарг, цо хьегнарг, цо бина болуш болу кхиамаш. Делахь тахана бусалбачу нехан декхар, уггар хьалха со ву шуна ас вуьйцург, вай декхар хӀун ду хаьий вайна церан хьокъехь? Цара аьлла хила долуш долу дешнаш хӀун ду хьожуш, цара бина хила болуш болу хьехам хӀун бу хьожуш, оцу хьехамах хьехам хилийта безаш ду вай. ХӀунда аьлча дуьнен тӀехь дийна боллушехь ялсамани чохь бу аьлла болуш болу къонахой бу вай шайна тӀаьхьадаза хьакъ берш. Вай царах тардала хьакъ берш уьш бу шуна. Тахана вай уьш хӀунда буьйцуш бу асхьабаш? Вай заман чохь имамаш бу бохуш болу нах а асхьабийн хьокъехь хабарш дийца буьйлабелла, Ӏиттарш яа буьйлабелла. Цундела и санна болуш болу кхетам вай ца хилийта, Делах, къематдийнах тешаш болуш болчу нехан и тайпа кхетам хила безаш бац асхьабийн хьокъехь. Асхьабаш, АллахӀ шайна реза хилла нах бу. Делахь, уьш маликаш ду ца боху вай. Асхьабаш хилла шайгара гӀалат долуш, амма хӀетте царах даьлла долуш долу гӀалат а, цара бина болуш болчу кхиамашка хьаьжча, хӀумма йоцу хӀума ю иза. Цара бина болуш болу кхиамаш, цара хьегна долу къа бахьана долуш кхаьчна вайга хӀара дин тахана. Цундела даиманна АллахӀ реза хуьлийла царна олий бен церан цӀе а ца йоккху вай. Цундела, лераме бусалба нах, тахана вай дийца лаьрниг хӀун ду аьлча, цо аьлла долуш долчу дешнеха цхьацца дешнаш далор ду вай. Цхьана дийнахь, أنه رضي الله عنه وقع بينه وبين خالد بن الوليد, Халид ибн Валид вуьйцур ву вай кхунах тӀаьхьо, иншааллахӀ, Халид бин Валидний а, СаӀд бин Аби Ваккъасний юккъехь къамелехь жиммала дош даше даьлла-кх. يقع مثله بين الإخوة عادة. Вайн ма хаъара, вежарш юккъехь дӀа олуш, схьа олуш, дош даше даьлла хилла цаьршинна, шина сахьабичун. فأراد رجل أن يسب خالد ابن وليد عند سعد. Юха СаӀда волчу заманчу цхьана меттехь, уьш вовшахкхетча цхьана пхьуьйханехь, цхьана мажлисехь, хӀокхунна там беш, Халид бин Валидана легӀоьртина цхьаъ. ХӀунда аьлча хӀокху шина юккъехь дегабаам хиллий хууш, цунна легӀоьртина иза. واعظا، يعني، فقال له سعد واعظا بقوله وفعله: مه، إنما بيننا لم يبلغ ديننا, аьлла цо. Собар делахь, къонах, аьлла цо. Ахь вуьйцуш волу Халид бин Валид вуй, ахь цунна хӀумаш дуьйцур дац со волчу меттехь. Бакъо яц хьуна. Цуьнан хьокъехь, цуьнан сий тӀекхойчу цхьа хӀума ахь алахь мегар дац хьуна. Тхойшинна юккъехь дегабаам хиларх, и дегабаам дин тӀе баьлла бац хьуна. Дин бахьана долуш тхойшинна цхьа а дегабаам хилла а бац хьуна. Ма дийцалахьний со волчу меттехь, сан вешина хӀума ма дийцалахьний, цуьнан хьокъехь вониг ма алалахьний аьлла сацийна цо. Цул тӀаьхьа, Аллаху акбар, лераме бусалба нах, إنها نفوس الكبار. Ма чӀогӀа синош ду уьш. التي لا نسمح لأحد أن يصطاد في الماء العكر بتضخيم الأخطاء ولا ترضى بنقل الخصومة الشخصية وجعلها خصومة دينية. Тахана шайн вовшаш юккъехь хила долуш долу хӀуманаш, и бахьана долуш, цунах доккха хӀума а дина, дин вежаралла бохуш долу хӀума доха а ца деш, къонахой хилла-кх уьш. Тахана и дара вай хьаэца дезаш дерг цаьргара масал. Тахана гуш ду-кх вайна, лераме бусалба нах, вовшийн дош даше доллушехь, оцу стеган сий тӀекхийдаш волу стаг сацор-м дуьйцур дац вай. Цуьнан цхьа жима дегабаам хиллера аьлла, и стаг вийца, цуьнан чохь дерг дийца, цунна муьлхха хала хуьлуш мел долуш долу хӀума дийца кийча ду-кх вай. Ма боккха сингаттам буй, тера дуй техьа вай оцу асхьабашка, радияллаху Ӏанхум? Царна лууш ца хилла-кх, шаьшшинна юккъехь хила долуш долу хӀума бахьана долуш, кхин и вийца лууш ца хилла царна асхьабаш. А вай хьал муха ду тахана? Вай хьал: сан дов даьллачунца хьан хӀунда ца даьлла ца долу дов? Ахь хӀунда ца леладо цуьнца мостагӀалла? Хьан хӀунда ду цуьнца гергарло? Са а ма ду цуьнца мостагӀалла бохуш хьоле девлла вай. Тахана и ду вай хьалаца дезаш дерг, лераме бусалба нах, и ду вайна хаа дезаш дерг. Къонахой уьш хилла, пайхамар юххехь хьалакхиъна уьш. Цаьргахь гӀиллакх хилла, цаьрга царна юккъехь марзо хилла вовшийн, безар хилла вовшийн, марзо хилла. Тахана и ма дара вай хьалаца дезаш дерг, лераме бусалба нах. Вай дукха дац тахана кху вай дехачу меттехь къаьстина. Вай къоман юккъехь, масала, къаьстина хӀунда ду дойнаш? ХӀунда ду вай вовшийн Ӏоттаделла? ХӀунда лоьху вай кегий хӀуманаш хьа а лоьхуш, эхка а оьхкуш вовшийн? Дегабаамаш хин болуш долу хӀуманаш хӀунда леладо вай? Цундела, лераме бусалба нах, اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхера деза вай тахана. АллахӀ Деле дерза деза вай, вовшийн деза деза вай, вовшийн лерам дуьйцур дац вай, ваьш вовшийн лерам дуьйцур дацара вай. Цхьа кхетам боцуш верг вовшийн луьйчу заман чохь сацо веш ма ву вай. И сацо веш ву вай, цунна тӀетаде дезаш дац вай. АллахӀ Деле доьху вай, أجارني الله وإياكم من العذاب الأليم. АллахӀ Дала Шен лазош хила долчу Ӏазапах лардойла вай дерриге. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Лераме бусалба нах, СаӀд бин Аби Ваккъас шен кӀанте аьлларг дуьйцур ду вай: يا بني، إذا أردت أن تصلي فأحسن الوضوء، فأحسن الوضوء وصل صلاة ترى أنك لا تصلي بعدها أبدا. وإياك والطمع، فإنه فقر حاضر، وعليك بالإياس، فإنه الغنى، وإياك وما يعتذر منه من القول والعمل، وافعل ما بدا لك. Лераме бусалба нах, ма чӀогӀа хьехар ду иза. Дас шен кӀантана, лаьтта букъа тӀехь уггаре а дукха дезаш долу адамашлахь, стагана шен доьзал дукха беза безаш бу-кх. Цундела и санна волуш волчу дас шена дукха безаш болчу доьзале деш долуш долу хаза хьехар ду иза. Цо аьлла долуш долу дешнаш хьовсийша, лераме бусалба нах. Ай сан кӀант, аьлла цо, хьо ламазан дӀахӀоттале цкъа уггар хьалха, ахь ламаз оьцучу хенахь эца ма-деззара, хаза эцалахьний, сих ца луш, хаза ламаз эцалахьний. Юха цул тӀаьхьа хьо ламаз эцна ваьлча, хьо ламазан дӀахӀуттучу хенахь хьайна дагадаийталахь цхьа хӀума, аьлла-кх цо. Кхин со хӀо ламаз тӀе хӀуттур вуй техьа хӀогӀул тӀехь? Вуьшта аьлча, хӀан ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа со кхалха герга ду-кх аьлла бохуш долу и долу хӀума хьайн коьрта чу даийтий бе, ламаз тӀе ма хӀотталахьний. Вуьшта аьлча, ахь тӀаьххьара ламаз деш санна, и ламаз иштта делахьний, и ламаз аьлла хьехар дина цо. Юха аьлла цо, иза Ӏибадат тӀехь, бусалба стаг Ӏибадат муха дан деза шен кӀантана хьехар деш ву иза. Юха боху цо: «والطمع، وإياك والطمع». Хьайна хир доцуш долу хӀума цуьнга са а ма тийсалахьний цкъа а. ХӀунда аьлча хьайна хир доцуш долчу хӀумане хьо сатуьйсуш, и даг чу а диллина хьо Ӏар, и коьрта чу а диллина Ӏар, и йоккха къелла ю хьуна, и йоккха мискалла ю хьуна, аьлла цо. Юха цул тӀаьхьа аьлла цо: «Ахь дог диллахьний, ахь тергал ма делахьний хьайна хир доцуш долу хӀума. ХӀунда аьлча ахь и тергал ца деш Ӏаддитар иза бахам бу хьуна, иза вехаш хилар ду хьуна», аьлла цо. Юха цул тӀаьхьа аьлла цо: «Ай шен кӀант, хьо ларлолахьний, хьайн багара хьадолуш долу дош дуй», аьлла цо. «Хьайн багара хьадолуш долу дош, кхана Ӏуьйре хьо бехказа вийла везаш нахана хьалха, и хьайна тӀедогӀун долчух ларлолахьний, хьайн деш дола делахьний. Цкъа а ахь деш долу хӀума хьайна билггал, яъни, وافعل ما بدا لك, хьайна билггал и хӀума, нисса и билггал мегаш дерг ду-дац хиъчий бен, цкъа а и хӀума ма делахьний», аьлла цо. Цундела, лераме бусалба нах, СаӀд бин Аби Ваккъас шен кӀанте дина долуш долу хьехар, и ма ду тахана вай хьалаца дезаш дерг. Вай ламаз оьцучу хенахь ваьш ламаз муха оьцу? Эца ма-деззара АллахӀ Дела дагахь волуш, дӀаволалуш, бисмиллахӀ чекхваьлча, шахӀадат далош, дан дезаш долу зикар деш, юха цул тӀаьхьа ламаз тӀехӀуттучу хенахь, дан ма-деззара и ламаз сихе воцуш, хушуӀ йолуш, Делах кхоьруш, ламаз деш, юха цул тӀаьхьа хьайна хир доцуш долуш долу хӀуманна, нехан хӀумане са ца тийсар, цхьана стеган хӀума тоделлехь, цуьнга са ца туьйсуш, цуьнца хьагӀ ца лоцуш. И ма бу хьехам тахана. ХӀунда аьлча ахь цуьнга сатийсча, хьуна хир долуш хӀумма ма дац цигахь, мискалла бен, къелла бен хӀума ма дац иза. Цул тӀаьхьа цо аьлла долуш долу дешнаш, готтар чӀогӀа маьӀна долуш долу дешнаш хӀорш ма ду. Хьайн багара дош ма далийталахьний, кхана Ӏуьйре хьо бехказа вийла везар волуш. Тахана, лераме бусалба нах, вайна юккъехь берг боккха сингаттам ма бу вай ойла йича тахана. Адамна цхьа хӀума хезча, сиха и хӀума и хӀума дӀасадаржо, эладита даккха, ши стаг вовшахкхетт-кхеттачохь, эладита дийцар, дукха хьолахь нахана юккъахь нехан чохь долу хӀумаш, уьш обсуждать дар, уьш дийцар бен кхин хӀума а доцуш хьоле ма девлла вай тахана. Ма боккха сингаттам бу и, цо аьлла долуш долу и дешнаш. Церан ойла хӀунда ца йо вай? Цо шен кӀанте дина долуш долу хьехар, хьайн багара арадолуш долу дош, и арадалале хьо цуьнан да ву хьуна, амма арадаьллачул тӀаьхьа и ду хьуна хьан да. То есть, вуьшта аьлча, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, арадалале и дош багара цуьнан дола даллуш, цуьнан тӀехӀоттийна цуьнан эла ма вуй хьо, хьан карахь ма дуй и дош, амма арадаьллачул тӀаьхьа хьо хуьлуш ву цуьнан лай, оцу дешан дай, лай. Цундела, лераме бусалба нах, хаза нехан санна хьехам бу оцу дешнашкахь СаӀд бин Аби Ваккъас шен кӀанте аьлла долуш долу, дина долуш долу хьехар: хьо ларлолахьний, хьайн дешан дола делахьний, тахана иштта дайша шайн доьзалшна иштта деш хьехар далахьара, ма кӀеззиг фитнаш хир дара латта букъа тӀехь. Тахана наноша шайн йоӀаршна иштта деш хьехар далахьара, шайн метта дола делушний, Дела хьалха велушний, АллахӀна муьтӀахь хилалашний, ва нах, бохуш, хьехар деш дай балахьара, хьехар деш наной балахьара, и СаӀд бин Аби Ваккъас санна, ма хаза хьал толур дара вай тахана. Тахана вайна го-кх хьехар муха до вайша. Хьайна аьлларг ма диталахьний, хӀара делахьний, важа делахьний бохуш, готтара вон мел дерг доьзална а Ӏамош, цул совнах шегара вон масалш гойтуш оцу доьзалшна. Чохь дов вовшийн леташ, вовшийн оьхьаза буьйлуш, и хӀуманаш ду вай тахана вайша доьзалшна дӀагойтуш. Оцу наха, радияллаху Ӏанхум, АллахӀ шайна реза хилла болуш болу оцу къонахоша хьехарш деш хилла шайн доьзалшна. Кхетош, кхиош, къахьоьгуш хилла цара. Цундела, лераме бусалба нах, и ду вай тахана хьалаца дезаш дерг, асхьабаш юкъабевлча, церах тардала гӀортар, цара санна хьехар дан гӀортар вешан доьзалшна. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара вай цуьнан дош хьахор ду, цо аьлла-кх юха шен кӀанте, хьехар деш, лераме бусалба нах, цуьнан маьӀна ду шуна вай хӀора да шен доьзална хьехар да, кхетош, кхио вай хӀора хьакъ ву бохург ду шуна иза, вай хӀора декхарийла ву бохург ду шуна иза. ХӀунда аьлча масал ду вайна асхьабаш, радияллаху Ӏанхум. Цо аьлла-кх юха: «Ва ийяка», аьлла цо, «ийяка вал кибр. Ийяка вал кибр, вал якун фима тастаӀину бихи Ӏала таркихи Ӏилмука биллази минху кунт валлази илайхи тасир. Ва кайфал кибру маӀан нутфа аллати минха хуликъат, вар-рахӀими аллати минха къузифт, вал-гъизаи аллази бихи гъузит», аьлла цо. Ай шен кӀант, боху цо, куралла ярх нахана хьо лекха хетарх ларлолахьний. Ахь хӀун дай, хьайн куралла хьайн даг чуьра хьайна дӀаяккха лаахь, хьайна гӀо эшахь, уггар хьалха хьо мичара хьаваьлла, хьайн бух буй, цуьнан ойла елахьний. Хьо хьаваьлла, тӀадамах хьаваьлла ву хьуна хьо. И тӀадам, шиъ тӀадам бу хьуна вовшахкхетта. Бер хуьлуш долу цӀа чохь вовшахкхетта болчу оцу тӀадамах кхоллавелла ву хьуна хьо. Хьайн орам дагабаийталахьний, хьайн нахана тӀехь хьо куралла ян, хьо гӀоьртинчу дийнахь, хьайна и дагадеанчу дийнахь, хьайн орам, хьайн хьавалар меттиг дагаяийталахьний. Ши адам вовшийн самукъадаьлла, вовшийн марзо оьцучу заман чохь вовшахкхетта хилла болуш болчу оцу шина тӀадамах кхоллавелла ву хьуна хьо, массо а стаг, и дагадаийталахьний, куралла ян хӀумма а дац хьуна хӀокху дуьнен тӀехь, аьлла цо. Цундела, лераме бусалба нах, иннал кибра, кама хӀува маӀлум, аввалу занбин Ӏусияллахь. Вайн ма-хаъара, куралла бохуш долуш долу къа уггар доккха къа ду, хӀокху лаьтта букъа тӀехь уггар хьалха латийна долуш долу къа ду иза. Иблис 700 шарахь, масийтта бӀе шарахь Далла Ӏибадат деш, дика лай хилла долуш долу, оцу Делах даьккхинарг иблис, АллахӀан гергара эккхийнарг, цунах даьлла долуш долу и къа бахьана ду шуна. Цундела кураллица хьехар дина цо, кураллех ларлолахьний аьлла, куралла стаг дакъаза воккхучех ду хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, цо аьлла долуш долу дешнаш, тахана, хьо кураллех ларлолахьний, хьо хьаваьлла меттиг дагаяийталахь бохуш долу дешнаш тахана вайна дагадогӀий техьа? Ма хийла нах го вайна шайн тайпанашца, шайн дайшца кураллаш еш, шайн къомаца кураллаш еш, шайн ярташца нахана тӀехь дозаллаш деш, кураллаш еш хийла нехан къамелаш хеза вайна. Цундела, лераме бусалба нах, цаьргара бу вай хьехам хьаэца безаш, царах тардала дезаш ду вай. Вайх цхьа а вовшашна тӀехь лакхара вац, вовшийн лакхахь дац вай. КӀура хьал мел бели, оцу мархаш юккъехь цхьа а мах боцуш дӀахӀутту иза. Цундела хьалавала мел гӀерташ верг, лакхавала мел гӀерташ верг цхьа а мах боцуш вов иза хӀокху дуьнен тӀехь. Цундела, лераме бусалба нах, вай, إن كان الكبر لحسن الصورة, стаг нагахь санна ша хаза ву аьлла, ша чӀогӀа битамехь ву, хаза ву, товш ву аьлла, стага я зудчо куралла еш елахь. Масала, فما أنت الذي صورت نفسك, хьо ма вац хьайн сурт кхоьллинарг. Айхьа вале, хьан сурт кхоьллинарг, хьан сурт динарг хьо ма вац. АллахӀ Дела ма ву, хьо валахьа тӀаккха хьайн сурт бахьана долуш куралла йийр яра ахь. Хьайн хазалла, хьайн товш хилар бахьана долуш хьо куралла еш валахь нахана тӀехь, бакъ ма дац, и сурт ахь кхоьллина ма дац. Цул тӀаьхьа, وإن كان لمال فلم ترزقك نفسك. Тахана нагахь санна хьайн даьхни бахьана долуш хьо куралла еш валахь, бакъ ма дац иза. И даьхни ахь вовшахтоьхна ма дац иза. Ахь хьайна юуш йолу, хьайн гай юзош йолу хӀума хьуна хилийталур йолуш ма яц, АллахӀ ца хилийча, سبحانه وتعالى. Цундела даьхни бахьана долуш куралла ян цхьа а бахьана ма дац. وإن كان لنسب أو حسب فلم تخير في اختيار نسبك وحسبك، بل هو محض الاختيار لاختيار الله، فعلام الكبر. Тахана нагахь санна хьо хьайн тайпанца, хьайн къомаца хьо куралла еш валахь, хьо оцу къомах хилийтинарг хьо ма вац, хьо оцу тайпанах хилийтинарг хьо ма вац. АллахӀ ма ву шена луъучу къомах стаг кхуллуш верг, АллахӀ Дела ма ву муьлххачу шена луъучу тайпанах стаг кхуллуш верг. Цундела, лераме бусалба нах, тахана оцу дӀабахана болуш болчу оцу дикачу нехан къамелашкахь вайна баккхий хьехамаш бу шуна. Тахана вай кегий нах вай хьалакхуьуш болу. Царна хьеха деза вай. Кураллаш ян ца еза, со нохчи вара аьлла, кхечу къаьмнаш тӀехь бусалба валахь, керста валахь, со нохчи ма ву, бохуша, и дозаллаш а деш. Делахь цхьа хӀума ду, вай дайша нохчалла бохуш долу хӀума мича тӀе доьгӀна даиман лардина, дин бахьана долуш. Нохчалла аьлча, яхь, гӀиллакх, оьздангалла бохуш долу хӀума оцу дин тӀе а доьгӀна, оцу динций и ца бинехь а и кхайкхам, нохчаллица дин лардан ма гӀиртина вай дай. ТӀаккха тахана вайна дин ду хьахьоьхуш, дин ду ваьш Ӏамош, вай динца ларбан безаш бу ваьш доьзал. Делах кхера аьлла. Куралла, оьздангалла, ша дерриге и кхетош кхиорехь долуш долу, и хӀуманаш хаа безаш болу белхаш вайша хьоьхуш хила безаш бу. Асхьабаш, رضي الله عنهم, цара хьехна шайн доьзалшна. Тахана вай дуй те хьоьхуш? Дац шуна. Вай а хьайна хьатоьхнарг дӀатохалахь, хьайга хьааьлларг дӀаалалахь, цхьанна хьан охьа ма таӀалахь, тухуш хилалахь, Ӏоттуш хилалахь бохуша, иштта хьалакхиош ду вай. Цундела дуьненна гуш ду-кх вай хьал, массо а агӀора цӀе яьккхичий, кхера а луш, хьанех мила ву, нохчи ву. Цундела, بارك الله فيكم, лераме бусалба нах, само ян езаш хӀума ду и тахана вай. Вай нохчий хиларх, я вай гӀалгӀай хиларх цхьа а дозалла дац цигахь. Вай Делах кхоьруш, вай дика АллахӀе лайш хуьлий вай, тӀаккха ду вайн дозалла. Цундела таханлерчу вай хьахийна волуш волчу сахьабичуьнгахь вайна боккха хьехам бу, цо дина долуш долу хьехар шен кӀанте кура ма хила, тӀаккха иштта, нагахь санна хьайн куралла дагаягӀахь, хьо мича хӀуманах кхоьллина хилар хьайна дагадаийтар, баккхий хьехамаш бу уьш, кхетам хьаэца луучунна. АллахӀ Деле доьху вай боккъала кураллех Дала лардойла вай. АллахӀ Дала боккъала асхьабех тардала гӀиртинчех дойла вай. Асхьабаш безначех дойла вай. Асхьабашна тӀаьхьадаьзначех дойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.